Kita dua saja kan macam mana ni? Apa boleh mulakan? Okey, salam sejahtera dan Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton, dan saya juga ucapkan selamat petang kepada semua yang bersama-sama kita pada hari ini dalam webinar, ya. Webinar yang dianjurkan oleh International Psychology Center. Okey, terlebih dahulu terima kasih saya ucapkan atas kehadiran anda semua yang sudi meluangkan masa dengan kami dalam webinar ini, ya. Saya Anis Amira selaku moderator anda pada petang ini, ya. So, selamat datang ke webinar hari ini yang bertajuk Bagaimana Kecerdasan Emosi Membawa kepada Kejayaan di Tempat Kerja, ya. Sebagaimana yang kita maklum bahawa banyak isu-isu yang timbul di tempat kerja, ya, yang mana kadang-kadang tu kita melihat, kita nampak bahawa seseorang itu nampak cerdik, ya, tetapi kemudian ada masalah dengan hubungan di antara sesama manusia. Okey. Jadi isu-isu inilah yang akan kita perbincangkan hari ini. Sebab apa dia tu, intipatinya adalah adakah itu kecerdasan emosi, emotional intelligence EQ, dan kecerdasan intelligent quotient IQ, ya. Adakah dua elemen ini sama, ya? Adakah juga EQ ini penting, okey? Dengan kata lain bahawa otak kita dengan emosi kita, adakah dua-dua penting? Adakah dua-dua cerdik, ya, memerlukan kedua-dua kecerdikan itu, ya? Jadi sebelum kita masuk memperbincangkan dengan lebih dalam lagi, ya, dan apa dia tu, kita mendapat, sebentar lagi kita akan mendapat jawapan-jawapan kepada persoalan ini. Saya ingin memperkenalkan tuan speaker kita pada hari ini, tidak lain dan tidak bukan speaker yang banyak pengalaman dan terkenal, iaitu Dr. Edward Chan. Doktor, apa khabar, Doktor? Khabar baik, Anis. Okey. Saya akan membacakan biodata Dr. Edward, ya. Dr. Edward Chan, PhD Psikologi, Master in Science Pembelajaran, Sarjana Perubatan Pemakanan, dan Bachelor in Science Honours bagi Psikologi, ya. Dan beliau adalah ahli terapi pasangan bertauliah lembaga, ya. Fellow Persatuan Psikoterapi Malaysia, ahli Lembaga Persatuan Psikoterapi, Kaunseling dan Psikiatri Antarabangsa, Fellow Majlis Psikiatri Sedunia, penceramah jemputan LPPKN, iaitu Kementerian Wanita dan Perpaduan Sosial dalam Forum Kesihatan Keluarga. Beliau juga penceramah jemputan untuk Kongres Dunia untuk Psikoterapi, ya. Penceramah utama untuk persidangan psikoterapi, kaunseling dan psikiatri antarabangsa. Dr. Edward juga penceramah jemputan mengenai couple schema chemistry untuk persidangan psikiatri Eropah ke-37. Beliau pengarang Love is Never Enough, juga pengarang buku yang akan datang, Terapi Kebahagiaan. Pengarang buku yang akan datang juga, Cinta Mungkin Tidak Cukup, apa yang boleh anda lakukan mengenainya, ya. Pengarang bersama buku Panduan Penyelidikan dan Amalan Semasa Mengenai Terapi Tingkah Laku Kognitif CBT di Asia. Diterbitkan dalam jurnal untuk terapi reattach dan kepelbagaian perkembangan, ya. Jadi penulisan beliau juga diterbitkan dalam jurnal Cognitive Theory and Research, diterbitkan dalam jurnal Psikiatri Antarabangsa. Beliau jurupulih reattach bertauliah, jurupulih klinik Amin yang bertauliah, ya. Dengan ini marilah kita sama-sama mempersilakan panel kita pada hari ini.
Tuan Speaker Dr. Edward Chan untuk membuka tirai membicarakan secara dalamnya tentang tajuk webinar hari ini ya. Okey Doktor, boleh kita mulakan? Boleh. Silakan. Okey. Ya. Persoalan yang pertama Doktor, kebanyakan penonton-penonton ya tidak jelas dengan maksud apakah itu kecerdasan emosi. Boleh Doktor terangkan secara seberringkas untuk pengenalan ini? Okey. Mungkin orang ramai tahu IQ, kecerdasan apa yang panggil, intelligence quotient. Ya, ini ialah IQ yang memang di bidang psikologi kita boleh ukur, ya, mengukur dari umur 2 sampai tua seorang punya IQ, ya, intelligence quotient, kecerdasan quotient. Jadi EQ pun serupa. Kita boleh juga mengukur seorang punya kecerdasan emosi yang kita panggil EQ, emotional quotient. Okay. Dan IQ ini ya memang dalam aspek yang kemahiran, ya, kemahiran, keupayaan seseorang dalam bidang matematik, dalam bidang language, bahasa, komunikasi ini semua kita boleh mengukur, kita tahu keupayaan seseorang ini, right? Dan EQ pun sama juga, tapi dia punya aspek adalah perlainan dari IQ. Okay. Dan dalam IQ memang kebanyakan IQ adalah sudah ditentukan dari semasa seseorang dilahirkan. Jadi perbezaan IQ tidak akan berubah banyak semasa bila kamu mengukur IQ itu. Tapi EQ dia boleh berubah dan ini memang adalah satu tujuan untuk kita mengukur seseorang punya EQ, walaupun dalam bidang kerja memang tujuan ada berjenis-jenis. Ada tujuan untuk buat recruitment, kita mau memilih seseorang yang dia ada EQ tinggi. Kenapa? Kerana adalah memang banyak research penyelidikan telah menunjuk high EQ punya orang dia memang akan lama lagi dia bekerja dalam satu organisasi. Their loyalty is more, right? Jadi kerana mereka bekerja lebih lama dalam satu organisasi, jadi ini akan ada banyak faedah. Ini mengurangkan kos untuk buat recruitment lagi, kos retraining. Jadi ini memang adalah salah satu faedah yang organisasi mau memilih pekerja yang dia high EQ. Dan kedua ialah walaupun memang high IQ ialah salah satu perkara yang bagus yang kita mau dengan pekerja, tapi high IQ ini memang sudah standard, semua orang pun sudah ada dia punya sijil, memang competition ini memang sudah
di saturated, ya. Kalau ramai orang ada dia sudah ada high IQ, ada banyak sejuk dari university yang ke semua university yang bagus, tapi yang menjadikan satu faedah lagi, an advantage ialah kalau orang itu pekerja itu dia ada high EQ, right? Jadi high EQ bukan saja dia boleh bekerja lebih panjang lagi di organisasi, tapi dia punya performance pun akan melebihkan dari pekerja yang EQ lebih rendah. Kenapa itu? Jadi ini ada beberapa sebab. Ini berkandung dengan dia punya role. Kalau dia punya role sebagai satu manager, memang ini ialah sudah terang, karena satu manager dan memang dia punya role termasuk membuat komunikasi dengan dia punya team member. Jadi untuk membuat komunikasi bagus, ini ialah memerlukan EQ, ya, yang English kita panggil interpersonal skills, ya. Jadi interpersonal skills ini memang satu aspek of EQ, right? Dan lagi satu ialah intrapersonal skill, ya. Intra ialah sendiri dalam punya itu ilmu, right? Jadi yang dalam ini ialah misalnya sama ada orang itu dia dapat memahami sendiri punya emosi. Okey, dia boleh tahu bila dia akan sudah menjadi marah, menjadi stres. Jadi sebelum terlampau dia boleh buat satu behavior untuk menguruskan sendiri punya emosi. Jadi dia tidak akan kalau dalam bidang counseling kita dia tidak akan memberi stres untuk patient, karena kita sudah tahu kita ada stres, jadi kita mengawal. Jadi ini semua akan menolong dia punya job performance memang. Okay, dan kalau dia boleh mengawalkan, menguruskan sendiri punya emosi, dia dapat memahami emosi dia punya team member, dia punya client. Jadi ini semua ialah yang high EQ boleh berikan kita, right? Dan lagi satu yang penting ialah EQ ini memang kita boleh memberi latihan. Kalau seorang dia punya EQ dalam ukuran kita mungkin Macy atau Uma boleh share screen yang EQ test yang kita ada dari Baron EQI, dengan semua ada aspek EQ ini. Jadi dalam misalnya interpersonal skill dia lebih rendah, ini membuat satu peluang kita memberi latihan. Kita boleh tengok dari report apa aspek EQ yang lebih rendah ini, kita boleh membuat satu customized punya training berlatihan untuk pekerja itu. Alright, so yeah, you can go down and look at the graph, go further down. Alright, so yeah, so this is what we want to see. So you have bila kita total EQ, ya, macam 130 memang sudah ini tinggi, karena the average ialah mungkin dari 90 sampai 110. Ini yang average punya. Jadi tapi kita boleh tengok di bawah ada beberapa kategori, ya, composite, self perception, self expression, interpersonal, decision making. Ini ada beberapa kategori, dan dalam tiap kategori macam interpersonal, kita ada interpersonal, kita ada empathy, kita ada social responsibility, ada di 3 jenis gini. Jadi kita boleh tengok mana yang rendah, mana yang tinggi.
Kalau turun lagi tengok decision making, ini kita boleh decision making pun ada 3 jenis. Ada problem solving, reality testing, misalnya dia dapat memahami reality ini dia tepat atau tidak, ada thing ada client dia tidak berapa realistic, ya, dia buat tadi dia punya decision pun tidak bagus. Impulse control, bagaimana mereka boleh mengawalkan emosi mereka, ya. Jadi inilah misalnya semua ini ada selepas kita buat ukuran, buat report, boleh kita dapat customize satu pelatihan ataupun terapi program untuk subjek ini. Okey, ini Okey, jadi Doktor. So, apa yang ada yang kita nampak ni, adakah mekanisme ini adalah komponen dalam kecerdasan emosi? Ataupun yes. memang ada satu ataupun elemen ataupun komponen dalam kecerdasan emosi yang penting untuk kita semua ketahui? Jadi apa yang lebih penting ke soalan Anis? Apakah komponen Okey. apakah komponen Ya, yang paling semua penting pun dalam kecerdasan emosi? okey. Semua pun penting memang, tapi kita boleh mendapatkan satu step by step punya proses. Misalnya kalau interpersonal skill, memahami emosi orang lain. Tapi sebelum itu kita seharus develop kita punya intrapersonal skill. Sebelum kita dapat memahami emosi orang lain, kita mesti dapat memahami emosi sendiri, right? So intrapersonal skill first, and then interpersonal skill. So kita ada step by step punya proses. Selepas itu kita boleh selepas ada intrapersonal skill, kita boleh buat impulse control, stress management. Jadi kita ada satu sistem yang harus kita develop dulu sebelum komponen yang lain. Itu memang betul. Okey. So maksudnya dalam bila kita bercakap pasal kecerdasan emosi ini ada dua elemen yang pentinglah, intrapersonal skill dengan interpersonal skill, ya. Ya So tu. dalam intrapersonal skill and interpersonal skill dia ada komponen-komponen dia, ya. So kalau Ya. kita tengok doktor ada cakap pasal apa dia tu, macam mana kita nak menggunakan emotion ini dalam tempat kerja. So saya rasa boleh tak doktor bagi bagaimana kecerdasan emosi ini membawa kejayaan semasa kerja. Kita ambil contohlah satu kes bahawa ada CA ini dia adalah ketua, tetapi bila dia berkomunikasi dengan pekerja dia tak boleh kontrol dia punya anger dan dia sentiasa stres. So bagaimana kita nak menggunakan kecerdasan emosi ini supaya beliau dapat membawa kejayaan semasa beliau bekerja? Okey, jadi intrapersonal skill ini ini boleh memberikan satu keupayaan pekerja supaya mereka tahu bila stress level mereka sudah naik. Misalnya kita buat satu ukuran, 1 sampai 10. Kalau 10 sudah pecah, kita boleh tahan lagi karena kita punya stress, kan? Tapi sebelum pergi tahap 10, kita akan pekerja itu akan sudah dapat stress level mungkin 8, 7. Jadi kalau even setinggi itu memang sukar untuk pekerja itu mengawalkan stres. Okey, jadi tujuan kita dalam terapi ialah menolong itu klien tahu bila stres mereka sudah sebelum mereka
dapat menaik terlalu tinggi, mungkin 4-5 mereka sudah tahu, okey, saya sudah ada tekanan ini. Sekarang memang step kita yang kita telah share dengan client itu, dia boleh intervene, buat satu intervention yang yang lebih lebih mudah berjaya. Ya, jadi itu So itu adalah peranan organisasi lah dalam dia menilai seseorang Kalau pekerja boleh itu, dan organisasi kemudian baru, daripada measurement ya. tu kita akan dapat tahu keadaan status atau states of mind pekerja itulah, status mental semasa. Yeah, that's right. Ya, dalam segi peribadi pun sama, right? Kita ada client yang cari kita dalam dari segi peribadi, personal, couple, even kanak-kanak pun ada, untuk menolong mereka. Tapi webinar ini hari ini kita akan berbincang lebih fokus untuk dalam organisasi. Tapi ini memang sama punya application juga. So peranan emotional intelligence di dalam organisasi lah. So maksudnya berkaitan dengan ahli psikoterapi dalam membantu organisasi untuk emotional intelligence ini ya. Ya, dalam organisasi kita buat latihan yang kita panggil organizational psychology training. Kita juga buat counseling untuk pekerja, workplace counseling. Ya, yang ini kita ada satu program yang kita panggil EAP, Employee Assistance Program. Alright, karena ada how do you say, ini ada resistance dalam organisasi untuk counseling, mungkin mereka tidak mau beri orang ramai tahu yang mereka ada isu, mental isu. Jadi kita guna nama Employee Assistance Program, assistance saja. Bukan, tapi memang itu ialah counseling lah. Tapi kita mungkin tidak panggil counseling. Ya. Jadi ini untuk membuat support, memberikan support untuk organisasi supaya tujuan ini ialah untuk mengurangkan MC, medical leave. Kerana kalau ada banyak MC memang ini ada satu cost untuk organisasi, right? Banyak MC, ada banyak orang ramai dia berhenti kerja, resign, yang tadi saya sudah cakap, kita turnover tinggi, membuat recruitment lagi, ini semua cost. Kalau kerana kita sudah tahu yang lebih at least like 70% of penyakit, even physical penyakit punya dia memang datang dari stres, dari tekanan, bukan saja mental disorder, tapi even physical disorder, ini semua datang dari stres, dari cancer sampai the gut problem, skin problem, ini semua pun datang dari stres. Kalau kita boleh menolong, kalau kita go back to just now Uma, the screenshot, if you still have it, one aspect of the EQ ialah stress management. Okay, jadi ini ialah satu komponen EQ, bagaimana menguruskan stress kita. Alright, so if we can go back, yes. So dalam stress management component kita ada 3 komponen: flexibility,
Ya, ini adaptation, meaningnya kita boleh walaupun situasi environment sudah bertukar, kita boleh adapt. Kita punya emosi, kita punya pikiran, kita punya tingkah laku dan stress tolerance. Ya, kita boleh menghadapi stress yang lebih tinggi dan dalam situasi dan attitude optimism ini kita walaupun ada perkara yang external factor, external situation yang lebih yang kita tidak suka, right? Tapi kita kita boleh juga dalam masa itu ada positive attitude, optimism ini. Ini memang ada satu prediction untuk sama ada kita dapat depression atau tidak, right? So ini stress management composite ini memang satu EQ punya komponen. Yes. So kalau kita tengok dekat sini macam contoh stress tolerance ya, coping with stressful situation. Contohnya lah doktor, katakanlah saya dalam keadaan state kurang stress tolerance ini ya. So apakah nasihat Dr. Edward terhadap saya untuk saya tingkatkan kecerdasan emosi di tempat kerja kalau saya dalam state of stress intolerance ni? Oke, ini kita mau membuat satu individu punya assessment dengan kamu kan. Kita mau tahu mungkin sedikit dengan latar belakang apa yang kita panggil developmental history, apa yang terjadi. Kalau misalnya kalau ada kamu ada experience trauma, ini memang kamu punya tolerance akan telah dikurangkan, right? Karena kamu sudah desensitize untuk stres yang kita panggil ini post traumatic stress disorder. Nah, walaupun tidak sampai disorder, tapi orang yang telah mengalami kebanyakan trauma, abuse, dia memang lebih dia punya frustration tolerance akan lebih rendah, alright? So step by step kita akan membuatkan ini serupa senaman, right? Exercise. Dan kita akan buat satu prescription homework yang untuk tetamu dia menghadapi sedikit stres, okay? Selepas itu mereka dapat cope dengan stres yang sedikit ini kita menaikkan, kita buat stress prescription, right? So yang English kita panggil stress inoculation, alright? Jadi macam vaksin kita kasih stress balik, tapi dalam tahap yang lebih rendah supaya dia boleh belajar bagaimana menguruskan stres ini dan tiap-tiap sesi kita akan menaikkan kalau dia percaya menguruskan stres itu. Ini ialah satu cara yang kita boleh buat. Jadi kalau kamu ialah saya punya tetamu, saya akan tanya dalam aspek mana yang kamu selalu ada frust, right? Mungkin memberikan ceramah atau komunikasi dengan orang, jadi kamu akan memberitahu saya. Jadi dari itu saya akan membuat satu prescription untuk stress inoculation untuk kamu supaya kamu boleh mengalami stres yang lebih kurang, dan saya pun akan memberikan resource lagi, misalnya kamu punya pikiran, stress sponsoring thought, ya. Kalau misalnya kalau kamu ada pikiran yang saya memang tidak boleh tolerate stress ini, this is intolerable,
Jadi ini akan mengurangkan kamu punya tolerance level. Tapi kalau saya boleh tolong kamu menukar pikiran kamu supaya kamu boleh memikir memang saya tidak suka membuat semua kerja ini, ya. Tapi saya masih boleh menguruskan stres ini. Jadi ini yang satu punya perbezaan. Ini memang pikiran boleh menolong kamu meninggikan kamu punya toleransi stres. Oke, jadi kita ada beberapa resource dan proses untuk meninggikan stress tolerance. Ini boleh kita buat memang. Oke. Jadi ini ialah satu nasihat juga kita boleh memberikan ibu bapa, ya. Jangan kita terlalu melindungi anak-anak kita supaya mereka satu stres pun tak ada. Jadi ini mungkin akan menurunkan mereka punya stress frustration tolerance. Ya, ini yang kita panggil helikopter parent. Ya, mereka terlalu protective dengan anak-anak mereka. Alright, so ini. Okay, kita biasanya kalau kita cakap pasal IQ, threshold dia biasanya kata DNA ada dia dalam keturunan semua jadi cerdik lah. So, adakah kecerdasan emosi ini pun sama dengan IQ itu dia boleh diwarisi atau adakah EQ ini dapat dipelajari? EQ memang boleh dipelajari more than IQ in fact, right? You know, whereas whether IQ is their genetic nature atau nature ini memang lebih controversial, right? Because the IQ test yang kita ada ini memang ada banyak bias untuk orang barat lah, right? We use a lot of standard yang Westerner orang barat use, kalau IQ ini memang ini bergantung dengan environment yang kita ada dalam kehidupan kita. Kalau kita mau mengukur IQ untuk Aborigines di Afrika, memang mereka tidak dapat faham matematik dan ini semua, tapi mereka ada sendiri environment, mereka punya IQ component yang mereka memulu untuk kehidupan mereka. Alright, so IQ to a large extent there ada bias untuk Singapore population juga, and EQ mungkin ada juga ini bias dan yang ini, tapi yang EQ kita ada ini ialah untuk masyarakat yang civilization yang kita ada. Kalau kita mau mengukur EQ dengan kaum yang less exposure dalam Western culture, mungkin ini tidak tepat lagi lah, right? Tapi dalam masyarakat ini memang ini EQ2 telah di research with beberapa ribu orang dari beberapa banyak negara, termasuk negara di Asia, di Southeast Asia pun ada. Kita ada ini dia bahas dalam bahasa kita sendiri sudah buat satu translation lah dalam bahasa Malaysia, right? Tapi bahasa Cina pun kita ada. So yes. So ini kita tahu boleh
adalah satu instrumen yang kita boleh apply untuk membuat latihan, untuk memberikan terapi, right? Jadi this is a flexible instrument, right? I would say better than the in addition to IQ, right? Memang tengok tujuan yang kita hendak untuk klien kita, walaupun dalam satu organisasi atau individu. Okay. Okay. So katakanlah apa dia tu, dalam organisasi kan ada ketua. So bila dilantik sebagai ketua ada tim kan. So macam mana seseorang ketua tu dapat membezakan seseorang dengan kecerdasan emosi yang tinggi dengan seseorang yang mempunyai kecerdasan emosi yang rendah? Macam mana seseorang ketua tu boleh membezakan karakter ataupun ciri-ciri seorang tu? Macam mana dia boleh capture semua tu? Ya, jadi soalan ini kalau kita mau melantik satu team member menjadi ketua, head of department, ya, bagaimana kita boleh mengetahui sama ada orang itu dia high IQ atau tidak? Adakah itu soalan Anis? Sama jugalah, sama ada kita boleh, bila kita nak lantik katakanlah CEO, adakah dia mempunyai IQ yang tinggi atau EQ yang tinggi atau rendah, ataupun bila seorang ketua tu deal dengan staff dia akan nak capture sama ada EQ tinggi atau rendah. So the gist is macam mana kita nak tahu dia mempunyai EQ yang tinggi dan EQ yang rendah? Okay. Selain daripada kita apa dia tu bagi measurement yang macam tadilah. So kalau at the first glance, cara tak langsung tu, macam mana kita boleh nampak? Ya, ini dah misalnya ialah kita boleh tengok komunikasi, tindak laku ketua itu dengan team member dia. Adakah dia selalu menjerit-jerit, dia tidak boleh mengawalkan sendiri punya emosi. Adapun dia selalu pun boleh membuat satu komunikasi yang kita panggil assertif. Ya, assertif dia berbeza dengan agresif dan juga pasif. Jangan high EQ punya ketua, dia memang boleh, dia tidak juga satu performance dia punya team member, dia boleh memberitahukan dengan secara assertif, bukan agresif. Dia tidak akan memarah sambil dia akan fokus dengan performance itu, dengan tindak laku itu. Dia tidak akan memarahkan team member, dia tidak akan membuat dia satu peripati ataupun personal punya matter. Dia akan separate. Ini memang performance punya isu. Ini ada masalah sini. Kita yang kita hendak ialah tahap ini, tapi kita boleh buat sampai sini saja. Right? Kita akan memberitahukan, kita tidak akan simpan lagi macam pasif, tapi kita akan memberitahu dengan secara konstruktif. Constructive criticism versus destructive criticism. Criticism yang dia semua pun marah sampai motivasi dia punya team member pun sudah dimusnahkan. Jadi kita tidak buat begini. Jadi kita boleh tahu. Misalnya CEO yang kita dalam history kita tahu macam Steve Jobs, dia memang satu high IQ punya orang, tapi dia IQ mungkin kurang lebih kurang. Dia selalu pun dia punya standard very high memang, tapi dia kalau kamu tengok dia punya biografi,
Adapun filem sudah dibuat dengan dia, kamu melihat dia kurang boleh mengawalkan dia punya emosi. Right? Ini misalnya, kita boleh tengok leader macam Donald Trump, dia punya impulse control pun sedikit kurang sedikit berbanding dengan Obama, ya. Kita boleh tahu dia seseorang satu high EQ, dia selalu boleh bercakap dengan calm, dengan dia, kita ada confidence dengan dia tidak akan kritik orang dengan bahasa yang very personal semacam Donald Trump. Jadi ini adalah sedikit punya simptom yang kita boleh tahu. Ketua yang IQ berbanding dengan ketua yang lebih kurang dengan EQ. Right? Ya. Okey. Dalam Okey, Doktor teruskan. Silakan. Saya mau cakap dalam bidang education pun, ya, dalam sekolah, dalam universiti, dalam di bidang medicine, kita memang tahu ada banyak berada dalam bidang mental health, memang ada banyak internship, ada psychiatrist, dia belajar, doktor belajar, memang selalu itu ketua dia punya itu ada kebanyakan lah, bukan selalu. Dia itu pun perlukan sedikit. Ini memang ada sedikit bergantung dengan situasi mental health, situasi dalam training doktor mereka bekerja, banyak panjang punya masa, dan memang ada tekanan banyak, tapi ada dia punya komunikasi pun ada boleh menunjukkan EQ yang tidak sebanyak setinggi yang kita harap boleh didapatkan. Okay. So kita apa dia tu research kata memang ada perkaitan di antara IQ dengan EQ supaya menjadikan personality seseorang itu mantap lah kan. Okey Doktor, saya masuk feminism sikit ya. Kita dapati dekat universiti ramai perempuan. Tetapi bila di tempat kerja yang top management adalah lelaki, yang pekerja adalah perempuan. Dan salah satu daripada elemen emotional intelligence adalah empathy. So, lelaki-lelaki yang mempunyai IQ yang tinggi ini, bagaimana dia nak develop empathy terhadap tim dia yang kebanyakannya perempuan? Ya, empathy ini ada sedikit bergantung dengan personality. Okay, ada MBTI, satu personality test, kita panggil MBTI, Myers-Briggs Test Indicator. Ini ialah satu personality test yang ada kebanyakan research, ya, evidence based. Dalam satu komponennya ialah feeling versus thinking, dia punya komponen. Ya, feeling ialah satu orang dia membuat satu decision yang tadi kita tengok, decision making ini satu komponen dari EQ. Jadi orang dalam personality high feeling dia akan membuat decision based on dia punya feeling, emosi. Okay, values, all this. Whereas orang yang dia punya personality ialah high thinking, dia buat satu decision berdasar dengan logic. Okay, macam dia, kalau ada orang dia performance tak bagus, dia akan diberikan satu itu punishment. Tadi dia tidak buat satu empathy tengok kenapa dia pun tidak mengakomodate ini. Jadi dalam research ini memang
orang lelaki dia kebanyakan personality yang thinking, whereas woman dia punya personality yang lebih yang dari feeling punya. Jadi memang kita ada perbezaan. Jadi ini bukan cakap orang ketua lelaki dia tidak boleh membuat empathy. So dalam MBTI test ini kita ada step 1, step 2 dan yang advance punya, maybe the Uma, if you can show us the step 2 personality test MBTI, the result share screen, we can show you what we mean. Jadi kalau kita dapat tahu ketua ini, dia lebih kurang dengan dia punya feeling, aspect, ataupun dalam empathy ini ada beberapa komponen juga. Jadi kita boleh buat, go down. Kita boleh buat training. Alright, so here let's stay on that, and we can see the no, go further down. This is extra version. Okay, go further down. Okay, so this is what we need. All right, so here we have thinking, feeling. Empathetic. Jadi ini one aspect. Ini orang dia mau harmony. Dia buat decision based on feeling, based on values, right? Versus logical. Ini dia impersonal. Dia wow. Impartiality, objective, right? And orang ini kalau feeling dia ada compassionate, dia tactful, sympathetic, loyal, accommodating. Tadi ini ada beberapa komponen yang kita boleh mengukur juga, ya. Jadi kalau perempuan, wanita memang dia kebanyakan lebih tinggi dalam feeling aspect compared to lelaki. Right, so both pun valuable memang kita perlu kedua-dua thinking dan feeling, right? Tapi kalau dalam bahasa EQ memang feeling ini ialah lebih berkaitan dengan EQ compared to IQ, right? So IQ is more like logical thinking, right? So kita buat kita boleh buat training, role play, semua kita boleh buat untuk kedua lelaki yang dia lebih kurang dengan feeling aspect, ya. Ini kita memang boleh buat intervention. So HR baguslah tahu mengenai ini, di mana first kita boleh measure EQ dengan apa tadi yang measurement tools tadi, and then jika kita find out bahawa leaders di dalam organisasi itu kurang empatinya, dan kita boleh gunakan skill ini pula untuk expose kepada dia, tunjukkan kepada dia kepentingan di antara balancing di antara thinking and feeling. Betul kan, Doktor? Betul, ya, betul, ya. Okay. So kalau macam tu, adakah IPC mempunyai perkhidmatan ataupun pembelajaran untuk mempelajari dan meningkatkan kecerdasan emosi? Boleh Doktor terangkan sikit? Ya, kita dalam IPC International Psychology Center, bukan saja kita ada all these EQ test, personality test, kita boleh buat untuk personal atau organisasi. Selepas itu kita buat customized training, buat terapi, ini semua kita ada. Tapi kita juga ada khusus untuk melatihkan sesiapa yang mau belajar, boleh kita buat akreditasi untuk EQ test ini, personality test, supaya mereka boleh administer untuk organisasi mereka, ataupun memberi terapi berdasar dengan instrumen kebanyakan ini. Ya, so ini kita Okay. ya.
So banyaklah yang ditawarkan oleh IPC lah ya, International Psychology Center, untuk membantu peserta-peserta dan juga organisasi dalam menangani masalah macam mana nak manage emotional intelligence ini ya. Okey, sekarang kita buka kepada para penonton, jika ada sebarang pertanyaan ya, boleh unmute mic anda ataupun menulis persoalan anda di ruangan chat ya. Yes, Ada soalan daripada penonton? Dr. Natalie, any question? You're driving. We cannot hear you. You are muted. You are muted. Ya, today I don't think so. Ada apa? Sebab Dr. Edward sudah bagi banyak nasihat ke atas tajuk hari ini. Thank you. Okey, kalau macam tu Natalie boleh bagi tahu apa yang Natalie dapat, Jis, apa dia yang pegangan yang boleh Natalie pegang untuk sesi kita hari ini. Untuk sebab taktik yang bagi nasihat atas Dr. Edward tu, kita kena tengok banyak keadaan, perkara yang berlainan, baru kita boleh berlatih. Itu kena tengok atas apa yang keadaan lah, kalau bagi saya lah. Tapi dalam atas tajuk hari ini, atas nasihat dari Dr. Edward, saya rasa kita kena ada awareness lah panggil. Kesedaran. Baru, Okey. ya, baru kita boleh berlatih ataupun baru boleh kita ada cara untuk mengatasi perkara yang berlaku. Tapi bukan senang lah. Saya rasa nasihat yang dari Dr. Edward tu bukan senang lah. Kita kena berlatih, kita kena awareness. Baru boleh kita... So mungkin kita boleh tutup dengan ini. Memang ini salah satu poin yang penting Dr. Natalie dalam mengubahkan ya. Macam kemarin saya ada satu penyakit, satu patient dia ada OCD, right? Dia selalu kalau dia keluar dia ada banyak anxiety, dia akan mau mencuri kebanyakan barang kerana kalau dia tidak dapat itu dia macam menu restoran, yang apa pun supaya dia akan dia akan berasa tenang. Okay, jadi saya buat satu intervensi untuk mereka, untuk dia menyadari yang bahwa ya dalam situasi itu dia adalah mengidentifikasikan, English kita panggil identify dengan satu yang dia punya diri sendiri yang selalu suka mengawal, over controlling self. Okay, jadi dia sudah membuat ini fusion dengan self ini. Tapi sebenarnya dia memang ada pilihan, he has many selves, kita dapatkan yang satu lagi self dia diri sendiri ialah easy going self, dia pun ada, tapi ini self dia sudah lupakan, right? Dalam dia punya early 20, dalam universiti memang dia begini. Right, so kita buat satu cara yang dalam bidang psikoterapi ini kita panggil voice dialogue. Jadi kita berbual, have a dialogue, a conversation dengan dia punya
over controlling cell, dia akan macam kesat lah. Dr. Natalie, kamu pun ada belajar kesat terapi ini serupa kesat. Kita kasih dia punya over controlling cell duduk dalam satu kerusi, kita buat satu conversation dialog dan kita akan tukar kerusi untuk dia punya sel yang lain, dia punya easy going cell, sebab kita buat satu dialog juga dengan dia. Jadi akhirnya selepas sesi itu dia punya sedaran akan menaikkan supaya dia tahu dia memang ada pilihan, dia ada beberapa sel, ya, apa panggil sel ini diri sendiri, kan? Jadi ini satu cara Dr. Natalie yang kita boleh buat supaya orang ramai dia punya meningkatkan dia punya kesedaran yang ada beberapa diri sendiri mereka yang boleh membeli supaya mereka boleh membeli satu emosi, satu sel yang lebih adaptif untuk situasi itu. Oke. Itu mungkin kita buat satu lagi webinar yang masa depan untuk cara ini. Okey. Okey, itulah sebagai kesimpulannya bahawa emotional intelligence ini adalah berkaitan dengan emosi dan perkara yang kita boleh pegang ialah self awareness lah. Kita kena faham dengan emosi diri kita sendiri dan macam mana kita kontrol. Okey. So baiklah, terima kasih banyak atas jawapan dan penjelasan yang menakjubkan Dr. Edward. Terima kasih juga kepada penonton kita yang lain lah. Saya rasa jam pun dah menunjukkan pukul 4. Kita tutupkan webinar kita pada hari ini, ya. So, sekian sahaja perbincangan kita pada hari ini. Saya Anis sebagai moderator mengucapkan terima kasih dan jumpa lagi. Terima kasih. Terima kasih, Anis. Terima kasih. Kembali. Thank you, terima kasih.